tere tulemast Skype'alt community dubleerimise veebinarile. Väga vabandan, et tänane veebinar niimoodi viibis tehnilistel põhjustel. Ja tervitused teile Saaremaalt, et kuidagi ei saan ma siin neid asju käima, aga ma arvan, et nüüd saame alustada ja minna edasi dubleerimise veebinariga. Et mina olen siis Heli Tennoser. Olen Skyvolt Communitys olnud aastast 2016 ja olen siis aktiivne partner ja ka investor. Ja täna räägin siiski lahti need, nagu ütleme, sellised köögipooled just partnerite vaatevinklist. Ja esimene asi, mis meil siis vaja teha on, need sammud on lihtsad, toovad edu, kui me neid järgime ja vaatame, kuidas me siis toimetada saame. Et sellised 7 sammu meil kokku on. Eesmärgid oleks vaja paika panna, oleks vaja inimestest nimekiri koostada, oma aega planeerida, kohtumisi teha, esitlusi teha, kindlasti kasutada juhendamist ja ise juhendada. Ja vastu väited on siis eraldi selline punkt, millega täna ka natukene siis kokku puutume ja millest ma natuke lähemalt räägin. Aga päris esimene asi on laitmatu välimus. Nii et kui te lähete kohtumisele kusagile, püüdke olla siis korrektselt riides. Meestel siis selline pintsak on teretulnud, kena kamps on seal all või triiksärk, lips ei pea kindlasti olema. Naistel siis suurem valik, kostüüm, kleit, kena kardigan, peaasi, et oleks siis viisakas riietus, et kindlasti mitte siis dressid. Ja hoolitsega ka keha puhtuse eest ja värske hingeõhu eest. Ja parfüümide osas võtke siis nagu suund sellele, et vähem on rohkem. Ehk siis mida vähem parfüüme kasutate, seda parem on, sest maitsed ei pruugi alati ühesugused olla. Aga eesmärkide juurde, et vaatame, mis need eesmärgid siis on. Võiksime kasutada siis smart süsteemi selleks, et määratleda oma eesmärke ja ma seletan need tähed kõik lahti. Smart inglise keeles tähendab küll tarka nutikat, aga need saab kõik kenasti eesti keelde ümber tõsta. Et S täht eesti keeles võiks siis tähendada selge, konkreetne. Ehk me mõtleme enda jaoks läbi, kes need inimesed on, kellega me koos tööle tahame hakata, keda me omale partneriks tahame võtta, see on meie meeskond. Miks me neid tahame võtta, see on kõigepealt esimene küsimus, miks me üldse tahame Skyvolt Communitys töötada. Et ma usun, et te olete kõik kursis ka sellega, et see on teise tasandi transport ja ääretult innovaatiline uus võimalus siis panna loodussõbralikult kogu nii reisijate vedu kui ka kaubavedu liikuma maast kõrgemal, jättes alles siis maapinna ja hoides siis loodust. Et mina olen täiesti vaimustuses sellest loomulikult ja sellepärast ma seda süsteemi teiega jagan ka. Ehk siis S-täht tähendaks siis selge ja kindlasti millal te alustate, et pange need eesmärgid paika, kuidas, millal, kellega, miks ja kus ka, et kus need kohad on, kus te siis toimetama hakkate, et kas kellegi juures kodus, kohvikus esitlused või mis need siis on. Nüüd M tähendab, et teie töö ja tegemised on mõõdetavad, ehk siis sammud peaksid olema üles ehitatud nii, et te saate näha tulemust. Ja siin meil partnerluse all kabinetides, kindlasti on teil kabinetid olemas, ma loodan, kabinetides on olemas partneruse all karjääri redel ehk marketing plaan. Ja võt seal on siis kõik sammud hästi paika pandud, et kuhu liikuda. Et kui palju võiks teil olla partnereid, kui palju võiks teil olla siis investoreid. Ehk siis need võivad ühele nimetuse alla minna. Selleks, et liikuda sellel redelil edasi, et siis oleks mõõdetavad tulemused. A täht siin süsteemis tähendab aktuaalset, ehk atraktiivset. See on see, miks teie seda teete. Et mis on siin selles süsteemis, Skyvolt Communitys, teie jaoks atraktiivset, teie jaoks tõeliselt ägedat ja toredat. Kindlasti mõelge enda jaoks läbi see, miks. Sest et kui te seda ei ole, siis teinekord siht kipub nagu käest ära minema. Aga kui te läbi mõtlete selle, siis
väga hästi tulevad asjad välja. Seda võin teile omast käest rääkida. Nüüd R-täht tähendab reaalselt saavutatav. Et kõik need eesmärgid, mis te endale panete, võiksid olla siis loogilises järjestuses. Et alguses on info uus, palju on õppida. Et ärge pange väga suuri eesmärke kohe esimeseks kuuks endale. Et pigem sellises aastalõikes võib-olla või poole aastalõikes isegi, et sellised suuremad eesmärgid. Et kõige kõrgem karjääriredeli samm on siin Sky Expert. See on tõesti väga palju tööd nõudev positsioon. Samm enne seda on Top Expert. Mina olen selle ka saavutanud, aga võin ka öelda, et väga palju tööd tuli selleks teha, et sinna jõuda. Nüüd viimane tõhtäht tähendab või teetäht tähendab täpsustatud ajakava ja siin on selles mõttes vajalik siis järgida sellist nädalaplaani, kuuplaani, et liikuda siis sellises mõnuses tempos ja jõuda oma saavutusteni just täpselt nii nagu teile sobilik on. Et kunagi ei pea väga palju kiirustama, aga alati võib entusiasmi pealt väga hoogsalt edasi liikuda, et kui selline tuhin on sees, siis kindlasti kaasake omale partnereid ja liikuge mühinal edasi. Aja planeerimine, see on tänapäeval hästi oluline, sest et aega tundub kõikidele inimestele, et on vähemaks jäänud, aga vaatame, kuidas seda kõige mõistlikum teha oleks siis. Et igapäevased tegevused kindlasti kirja, et kohtumisi oleks tarvis teha iga nädal, siis jõuate ka tulemusteni. Parem oleks, kui plaan oleks tehtud nädalaks. Plaan võiks olla tehtud ka üheks kuuks, kuueks kuuks, pooleks aastaks kindlasti võiks ka, on ju kuueks kuuks, siis aastaks, siis kolmeks aastaks isegi võibolla võiks ja viieks aastaks. Nii et kõik need sammud siis kirja panna ja ütleme nii, et need, mis on lähemad eesmärgid, need hästi täpselt kirja panna, et millised kohtumised, mis päeval, aga need, mis on kaugemad eesmärgid, siis need unistused võiksid olla tõesti väga suured, et sinna plaan viieks aastaks, sinna võiks küll julgelt kirjutada Sky Expert, et see on selline tõeliselt suur unistus ja viie aastaga täiesti teostatav ka. Nüüd mida siis selleks kasutada? Meil on olemas välja töötatud mapid Skyworld Communities, väga ägedad, lihtsad sammud, mis toovad edu. Ja siin sees on täpselt see sama leht, mis siin ekraanil ees on, mida saate siis koos oma mentoriga täita. Et mina soovitan seda mappi endale hankida ja jagada ka oma partneritele, sest see on tõeliselt selline tore map, mida on hea inimestele anda ja mida on hea koos täita, et esimesi samme saaks teha, sest siin sees on veel lisaks nagu selline minu esimene kuu, et mis seal toimunud on, siin on soovitused, kuidas telefonikõnesid teha, et kõik sellised asjad on, kuidas ma teile paremini saan näidata, kõik sellised asjad on siin sees olemas, et selline väga hea ABC, millega alustada. Ja pange siis kirja omale eesmärgid esimeseks koostöökuuks, esimeseks kolmeks kuuks ja eesmärgid aastaks. Et siis on nagu kolm sellist pidepunkti olemas, millega liikuda. Nüüd, kui te tahate igapäevaseid nimekirjasid tegema hakata ja kohtumisi kirja panema hakata, siis võite kasutada tavalist kalendermärkmikku. Võite kasutada Google kalendrit, sest väga paljud inimesed on nüüd interneti kolinud, et kasutavad Google kalendrit. Seal on ka väga hea kohtumisi ümber tõsta ja märkmeid panna sinna selles mõttes juurde. Aga sinna väga pika juttu ju kirjutada ei saa, et võib-olla siiski mõnus oleks kasutada sellist kompaktset kohta, mis on teil otse silma ees ja see sama plaan, mis teil siin ees praegu on, on meil siin dubleerimise mapis sees jälle. Ja mulle meeldib ta sellepärast, et see plaan nädalaks on täpselt silma ees. Et täpselt on kõik, seda saab kopeerida siit. Siin on kõik ilusasti olemas. Täpselt kõik kuupäevaliselt, aga nädalapäevaliselt, kellaajaliselt ja saab siis panna
tegevuste nimekirja sinna alla eraldi numbrite taha ja kirjutadagi näiteks, kui teil on number ühe all on ütleme siis esitlus, veebi esitlus või Zoomi esitlus ja te tahate seda teha esmaspäeval kell 10 näiteks Tiinale, siis te kirjutate Tiina ja sinna taha number ühe, siis te teate, mis tegevust te teete. Et siia saate kõik oma tegevused oma äranägemist järgi kirja panna ja see on väga-väga mõnus tabel, mida saab siis kasutada ja seda saab ka siis paljundada, kui teil on olemas see dubleerimise mapp. Nüüd võrgustik, isiklik võrgustik. Siin on vajalik see selleks, et me saaksime kirja panna kõik need kontaktid, kes on meie tuttavad, lähituttavad, kaugemad tuttavad ja päris uued tuttavad ka. Et selline kolm ringi on meil siin kirja panemiseks mõeldud. Et esimese ringi kontaktid on need, kes kohe meelde tulevad, kohe kiirelt saate kirja panna. Teise ringi kontaktid on need, kelle kirja panemiseks kasutate sotsiaalmeedia abi, telefonid, mobiiltelefonid. Siis tahtsin öelda, et Instagram, Telegram, Facebook, arvutitest, Gmailidest, Hotmailidest, kõik kontaktid. Et sinna siis saate teise ringi kontaktid kirja panna. Ja kolmas ring on täiesti uued inimesed. Seda kutsutakse 100 listiks, see tähendab, et seal võiks olla vähemalt 100 nime. Ja kui mina seda listi tegin, siis mul õnneks tuli isegi rohkem. Nii et ei pea kartma, et ainult 100 peab panema kirja, et võib uhkelt panna sinna ka 300 ja 400 kirja. Nii et mida rohkem teil on, seda parem selles mõttes on valida neid inimesi, kellega te siis saate koostööd tegema hakata. Ja kuidas me siis töötame selle nimekirjaga? Esimene samm on, et me kutsume inimesed osalema, kas siis webinaril või otseesitlusel. Et otseesitlusi teeme me praegu üks ühele iseseisvalt, et saalis meil praegu veel esitlusi ikkagi ei ole. Küll aga on meil webinarid 2x6 eesti keeles, 2x6 inglise keeles ja 2 dubleerimise webinari on ka kuus. Et eestikeelsed webinarid on tavaliselt neljapäeviti kuul kuus ja teisipäeviti on kas siis eestikeelne või inglisekeelne, sõltuvalt ja kuidas vaja on, aga algus on siis kell kuus ja need plaanid ja kavad on kõik uudiste all kabinetides olemas. Ja dubleerimise webinaarid toimub neljapäeviti, 2x6, algusega kell 7 õhtul. Nii et olete siis oodatud osalema. Kui nüüd inimene on webinaril osalenud, siis kindlasti järel töö on oluline, et tuleks võtta talle telefonikõne ja küsida, et mis talle meeldis, millist infot veel juurde anda ja on tal ka küsimusi, eks ju. Et kindlasti osalege webinaril ise ka, muidu te ju ei tea, millest jutt oli. Ja neljas samm oleks siis kaasamine süsteemi. Ehk kui inimene näitab üles, et talle meeldis see info, mida ta kuulis, siis kindlasti pakkuge talle võimalus registreerida endale isiklik kabinet, see on täiesti tasuta ja kutsuge ta siis selle Skyworld Community infoga tutvuma, uudiseid lugema, investeerimispakette vaatama ja aidake tal siis teha ka investeering, kui ta on selleks valmis. Nüüd, kuidas kohtumistele kutsuda? See on alati olnud selline paras pähkel, aga see, ma kuulsin täna väga huvitavalt, Mehiko õlleviiruse aeg pakkus meile väga mõnusaid lahendusi, et inimesed ei karda enam telefoniga helistamist nii palju. Nii et kohtumistele saab kutsuda siis üks ühele või siis telefonikõne teel. Kuidas telefonikõnet teha? Selleks on vaja siis väike ettevalmistus, et te teeksite endale paperi peale, paneksite kirja, et mis on mis, et kuidas on kõne eesmärk, mis pärast te helistate ja sellised märksõnad võiksid seal kindlasti olla, et see aitab keskenduda. Aga enne kui te helistama hakkate, valmistuge selleks helistamiseks, looge endale selline hea meeleolu, hea tuju ja pange siis muusika mängima või kuulake mõni naljalugu, et teil oleks selline hea mõnus vibe, mille pealt helistada
sest see on teisele poolele osa või noh, teisele osapoolele ülekanduv ja te võite siis selle energiaga ütleme nakatada heas mõttes oma uut potentsiaalset partnerit või siis uut investorit, et kuidas siis tema valib. Et investor on see, kes teeb investeeringu, partner on see, kes hakkab siis informatsiooni edasi jagama ka. Et teeb investeeringu ja jagab edasi. Et see on inimene on partner. Kui te siis kõnet teete, püüdke siis aeglaselt rääkida ja võimalikult selgelt. Teie jaoks info on juba teada tuntud, aga see inimene, kellele te helistate, kuuleb võib-olla seda esimest korda. Ja on väga tore, kui ta saab aru, millest te räägite. Et püüdke siis rahuliku tempoga rääkida ja kõne ajal püüdke ka naeratada, sest naeratus on teisele poole kuulda. Kui te närveerite, see on täiesti normaalne, sellepärast, et mitte kunagi, mitte keegi ei ole täiesti tuim tükk, me alati närveerime mingeid esitlusi tehes, isegi need, kes on väga palju teinud. Et kindlasti ei ole see närveerimine mitte midagi ebaloomulikku. Üks soovitus on, et kui te kirjutate kogu teksti endale paperi peale valmis, siis püüdke seda mitte maha lugeda, sest kui te püüate maha lugeda, on võib-olla selline kõnes seda kuulda, et läheb kõne selliseks robotlikuks. Aga kui te olete päris osavad, siis ma tean, et inimestel on see väga hästi välja ka tulnud, et see tahab harjutamist. Ja ma ütlekski, et siin ei ole karta muud mitte midagi kui see, et teile võidaks öelda, et tänan ei soovi, aga ka see on kogemus ja see tuleks võtta niimoodi vastu, et võimalik, et te lihtsalt helistasite valel hetkel. Ja mina niimoodi alati suhtungi, eriti kui keegi mulle vastab väga jämedalt, siis ma jään viisakaks, soovitan teile ka, et see on sellise intelligentsuse tunnusmärk, et te ise kaasa ei lähe sellise jämeda ütlemisega, vaid jääte viisakaks, sest kunagi ei tea elus, kuna te jälle selle inimesega kohtute ja kui ta teid kohtab ja tuleb välja, et teie olite see esistaja, kellele ta jämedalt vastas, siis olete teie palju paremas positiivses valguses kui siis tema. Et kindlasti tunneb ta ennast võib-olla halvasti. Aga tänane soovi on selline, mida võib ette tulla. Kõne lõpetage siis viisakalt. Tänage, et pühendati teile aega, soovige toredat päeva või midagi sellist kena. Ja võite ju küsida ka seda, et kas ma saan teile mõnel teisel ajal helistada, et kas see on sobilik. Sest tõesti tihti peale tuleb ette, et inimestel oli mingi muu töö või tegevus käsil ja sellepärast nad vastavad teile, et nad ei soovi. Nii et kindlasti küsige võimalust uuesti helistada. Telefonikõne tegemist tasub harjutada. Harjutamine teeb meistriks. Võtke endale selline aeg, eriti hea, kui te saate harjutada koos sõbraga. Ja see sõber võiks olla selline lähedasem sõber, lausa pereliige. Siis on hea selline vahepeal ka sellist nalja visata või siis pereliige saab teile mõne konksuga küsimuse esitada ja te peate sellest siis auga välja tulema. Et hea on jah, pereliikmetega harjutada ja päris tihti on saanudki pereliikmetest ka väga ägedad partnerid, nii et miks mitte ka sõber võib saada ju väga heaks partneriks, et harjutage koos sõbraga. Kui nüüd aga sellist võimalust ei ole, siis on meil tänapäeval olemas mobiiltelefonides videosalvestamise režiim ja seal on väga hea teha videod ise endale. Te saate näha neid liigutusi, mida te teete, võib-olla mis teile endale ei meeldi, kui te infot jagate ja te näete ära või õigemini kuulete ära oma parasiitsõnad. Meil kõigil neid on. Mina püüan alati jälgida, mul mõned on, lipsavad vahest läbi, aga ma püüan ennast nüüd jälgida ja ma tean, millised nad on. Ja teie ka ilmselt avastate võib-olla mõne parasiitsõna, mida te ise tähelegi ei pane, sest sellepärast nad parasiitsõnad ongi, et neid ei märka. Ja väga hea võimalus on siis ise endale video teha ja pärast see üle vaadata ja natukene siis korrigeerida. Saate niimoodi ka harjutada. Kuulake alati siis teist osapoolt, kui te helistate, sest vestlus peaks olema kahepoolne, mitte et te vuristate oma teksti ja teine pool ei saagi sõna vahele öelda.
Vot siis tekib see tunne, et te oletegi see müügimees, kes tavaliselt helistab ja sa ei saa mitte midagi öelda, ta kui räägib sulle oma juttu. Et püüdke ikkagi alustada dialoogi, rääkida lühidalt muidugi, millest jutt on ja kindlasti siis jõuda selleni, mis eesmärk teil oli selle helistamisega. Kas siis esitlusele kutsumine või siis üks-ühele kohtumisele kutsumine või midagi muud. Püüdke hoida hääles sellist energilist tooni, sest alati selline entusiasm on nakkav ja inimesed väga tahavad teada, mis teid nii elevile ajab. Et see on selline kaasa haarav, kui te olete entusiastlik. Kokkuvõtvalt võiks öelda siis nii, et valite oma kontaktide nimekirjast enda jaoks välja õige inimese, ehk pöördute õige inimese poole. See on selline inimene, keda te teate, et ta tavaliselt kuulab viisakalt teid ära ja ei viska toru hargile. Et valige esimesteks inimesteks sellised inimesed. Ja alati küsige kõikide käest, kas on hetke aega rääkida, tutvustage ennast, kes te olete. Ka neile, kes on tuttavad, võite öelda, kes te olete, aga need eriti, kes on võibolla kaugemad tuttavad, nendele kindlasti, et kus te kontakti saite või mis moodi te temani jõudsite. Võite teha väikse nalja, et jää sulaks nii öelda või visata mingisuguse tänapäevase poliitika nalja sisse või midagi sellist. Noh, poliitika ei ole kõige parem valik võibolla, aga jah, pigem mingi tavaline selline hea nali. Kõne eesmärk, miks te helistate, see võiks olla selge, lühike, konkreetne. Pikalt seletada ei ole vaja, sest et kõik vastused tulevadki esitlusel webinaril. Ja püüdke siis jõuda sellise dialoogi teel selleni, et inimene siis tuleb teie väljapakutud ajal sellele esitlusele. Kindlasti jätke võimalus inimesele keelduda, et olge selline avatud, ärge suruge midagi peale. Ja vastavalt siis kõne sellele eesmärgile püüdke siis see kõne lõpetada nii, et te saavutate selle, mida te soovite. Nüüd closingu tehnikad, need on hästi isenesest erinevad. Ma olen siin välja toonud mõne näite siis nii partnerluse poole pealt kui siis ka investori poole pealt. Et selline huvikontroll, see võiks olla esmane, vahet ei ole kas partnerile või investorile, et siis te saate teada, kas inimest üldse huvitab see info, mida te jagasite või see info, mida te seal esitlusel kuulis. Et võite küsida, et kui ma annan teile ette 10 punkti skaalal tabeli, et ühest kümneni, kus võiksite teie asuda sellel skaalal, näidata välja, milline on teie huvi selle projekti vastu või siis veel parem küsimus, et näidata välja, kui palju teile see projekt nagu meeldib. Et siis te saate kindlasti teada, kui palju seda inimest see info üldse kõnetas. Ja teie jaoks võib-olla märgu anne, et kui see oli seal 4 või 5 peal, siis võimalik, et on informatsiooni vaja juurde anda, et natuke suunata ja natuke näidata ja lasta ise inimesel ka kabinetist uudiseid lugeda. Sest kabineti avamine on tasuta, toonitan veel, et selle eest keegi mingisugust sissemaksu ei küsi. Kui on kindlaks tehtud, kus inimene asub, siis partneruse poole pealt järgmine küsimus oleks, et kui palju sooviks see inimene kuus lisa sissetulekut saada. Et mis see summa on. Ja püüdke jääda siin mõistlikkuse piiridesse, sest alguses on informatsioon on uus. Iga algus on selline natukene huvitav ja võtab natukene aega ka tavaliselt. Nii et sellised suuri summasid päris alguses kohe pole võimalik saada. Küll aga ajapikku, kui inimene on usin ja info kiirelt selgeks saab ja väga hästi hakkab infot jagama, siis on võimalik saada väga suuri sissetulekuid. Meil siin inimesed teenivad umbes isegi 150 000 kuus ja see pole võimatus seda saavutada. Nüüd selleks, et sissetulekud saada, tuleb teha natukene tegevusi ja siis järgmine küsimus olekski, et kui palju aega on siis uus partner nõus panustama, et saada sissetulekud, oletame 1000 eurot kuus lisasissetulekud.
ja kui tema ütleb teile, et ta on nõus näiteks panustama 4-5 tundi nädalas, siis teie järgmine küsimus oleks, et kui mina olen ka abis, et kui palju aega siis oled sa nõus panustama koos minuga, et ma tulen sul appi. Ja siis inimene ilmselt muutub kohe sellisemaks rõõmsemaks, sest et tugi on olemas ja pakub välja teile võib-olla näiteks 7 tundi. Ja siis oleks teie poolne pakkumine, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud ehk pool aastat, siis kas sina ka oled nõus panustama sama palju, et saada sulle sellist sissetulekut nagu 1000 eurot kuus. Et see oleks siis selline väike selline nõuanne teile, kuidas võiks partnerit suunata ja tema käest küsida. Ja kui sealt tuleb jaatav vastus, siis järgmine küsimus oleks, kuidas me saame koostööd alustada, et kas me avame teile isikliku kabineti, vaatame investeeringuid või avame isikliku kabineti ja teeme ära kohe partnerlusleppe. Et kindlasti pakkuge partnerlust ka oma potentsiaalsele kliendile siis. Nüüd, kui on tegu siis investeeringutega, siis Skyvolt Communities on võimalik võtta järelmaksud, mis on intressivabad ja on võimalik maksta välja ka ühekordse summana. Ja siit olekski siis teie poolne küsimus investorile, et kas te soovite valida järelmaksupaketi või soovite otse ühekordse investeeringuna tasuda. Et siis inimene ei hakka mõtlema, et kas ta võtab või ei võta, vaid ta mõtleb, et kas ta võtab järelmaksu või võtab ühekordse makse. Ja kui te olete ka partnerlusest rääkinud, siis küsimus kindlasti sinna sisse, et kas me valime enne välja paketi teile või teeme partnerlusleppe kohe ära ja siis valime teile paketi. Et kindlasti suunake inimesed ka partnerluse juurde. Vastuväited. Need on sellised komistuskivid. Mõned olen siia välja toonud ja räägin teile oma kogemust, kuidas nendega toime tulla. Kui keegi ütleb, et see investeerimine on minu jaoks liiga kallis, siis tõenäoliselt arvab ta, et need summad on siin väga suured. Siis ma näitan ära, et meil investeerimispaketid algavad $50 pihta ja see on üsna jõukohane kõikidele tööl käivatele inimestele, kaasa arvatud pensionäridele ja ei ole tegelikult üldse kallis, et saab siis erinevatel kuudel maksta järelmaksuna ja intressi vabalt. Kui nüüd see variant ka ei sobi, siis ma alati pakun partnerlust, et pakun võimalust, et jagage informatsiooni. Skyvolt Community maksab informatsiooni jagamise eest töötasu ehk boonuseid ja neid samu boonuseid saab siis kasutada enda investeeringupaketi eest tasumisel või saab neid siis pangakontole välja kanda. Et valik on siis teie, aga kindlasti on võimalik saada lisaraha, et teha oma investeeringut. Täpselt sama, et mul pole nii palju raha, et investeerida, jälle näitan ära partnerluse võimalused, kuidas saab raha juurde. Ja mis mulle Skyvolt Communities väga meeldib, on see, et siin ei pea sa ise olema aktiivne partner väga paljus firmades, kus kasutatakse MLM-i mudelit, ehk suhteturustuse mudelit peab olema siis endal tehtud investeering mingisuguses ulatuses või peab olema endal ostetud midagi või jooksma mingi kuu tellimus, et te saaksite oma teenitud töötasu kätte. Skyvolt Communities seda ei ole. Kui olete investorile infot jaganud, investor on paketi võtnud, siis teie oma boonuse saate ja see boonus on päris korralik. See on 15% sisse toodud investeerimissummalt teie esimese liini klientide pealt. Kui need klientid lähevad kaugemale, et on teie partnerite klientid, siis need protsendid lähevad ka väiksemaks. Kogu see marketingplaan on kenasti üleval siis meie kabinetides partnerluse all. Kui nüüd ütleb teie klient, et ta soovib abikaasaga arutada ja sõbraga või kollegiga arutada, siis antke talle see võimalus ja kindlasti lepige uus aeg kokku, et näidata ka abikaasale kolleegile neid häid võimalusi. Mina soovitan üleüldse, kui teate, et on pere inimene, kutsuge kohe kogu pere
kuulama, et siis ei ole seda mitmekordset ülerääkimist. Et kui vähegi võimalik, kutsuge mees ja naine korraga. Ja viimane vastuväide, see on püramiidskeem. See on selline üks levinumaid ja mulle see väga meeldib, sellepärast, et mulle meeldib näidata inimestele ära, et miks nad eksivad. Ja püramiidskeemiga on niimoodi, et väga paljud inimesed ei teagi, mida see püramiidskeem oma olemuses tähendab. Nad on seda sõna kuulnud ja siis nad viskavad naksti selle sõna välja, ilma et nad teaksid, mis see endas peidab. Mina alati küsin, et, no, et kas te võiksite mulle seletada, et mis see püramiidskeem teie jaoks tähendab. Siis ma olen igasuguseid erinevaid vastuseid saanud, aga olen saanud vastuse, mis vastab tõele. Et püramiidskeem on see, kus ühed panevad rahad sisse ja teised võtavad välja. Ja ühel hetkel see süsteem kukub kokku. Ja täpselt nii see on, et püramiidskeemis pole tooteid ega teenuseid ja see pole jätkusuutlik. Võt siin koha peal ma näitan ära Skyvelt Community tooted, näitan ära Ökotehnopargis välja töötatud mudelid, näitan ära Saartja innovatsioonikeskuses käiva töö ja välja töötatud mudelid ja kindlasti näitan ära meie tuleviku mõtted, mis meil üldse plaanis on, et meil on ju arenguetapid, näitan ka siin selle ära ja räägin selle lahti, et 15 arenguetapi, siis on meil kõik tähtsad sammud tehtud ja saab asuda projektide tööle viimisse ja praegu me oleme 14. etapi viimases veerandis või viimases kolmandikus oleks õige öelda. Ja järgmine ongi 15. etapp ja see võib minna väga-väga kiiresti. Nii et praegu on veel viimane võimalus siis osaleda. Nii et võt niimoodi ma seletan siis lahti, et see ei ole püramiidskeem, sest et Skyvelt Community pakub nii reisijate vedu tulevikus, siin on näha unibuss, ja pakub siis ka konteinervedu, kaubavedu. Nii et meil on olemas nii tooted kui teenused ja tegu pole siis püramiidskeemiga. Nüüd esitluste ettevalmistamine võiks olla sellise mudeli järgi, et võtate appi mentori ja teete 5 esitlust koos. Niimoodi, et mentor teeb 2 esimest esitlust, teie kuulate, vaatate, teete märkmeid, siis kolmanda esitluse teete pool ja pool, valite need osad, mida te juba oskate ja viimased 2 esitlust teete ise, mentor kuulab ja teeb märkmeid ja annab siis tagasisidet, mis läks hästi, mida saab natukene kohendada. Ja et selline hea tagasiside võiks alati olla, see säilitab entusiasmi. Näita kliendile kindlasti, et investeerimine projekti on arukas ja oluline. Räägi, et see on usaldusväärne, et meil tuleb ennast siin tuvastada, meil tuleb verifitseerida, nagu kutsutakse, tuleb üles laadida üks arve ja pilt dokumentist ja täita seal teatud infoväljad, sest tegu on siiski aktsiatega. Uurige kliendikest, mis on tema vajadused, miks talle võiks meeldida Skyvelt Community, on see siis ökoloogilise jalajälje pärast, on see tuleviku dividendide pärast või on sellepärast, et see on lihtsalt niivõrd äge uus innovaatiline transportiliik, mida väga maailmas ei ole. Sellist konkreetselt polegi. Näita ära paketid, too välja mõne paketi eelised, näita kallimad, näita odavamad, näita populaarsed. Ja selgita kindlasti veel kord arenguetappe ja aita siis avada endale kabinet ka, et näita need sammud ära, mis moodi inimene kabineti saab avada. Saate siis kasutada erinevaid reklaammaterjale. Meil on olemas siis brošüürid, et on vene keeles, on inglise keeles sellised mõnusad piltidega brošüürid, kataloogid. Väga hea teha lühiesitlust, sellist 15 minutit. Siis on meil olemas 100 küsimust, 100 vastust. Populaarsed küsimused, vastused eesti keeles. Anatoli Junitski poolt vastatud selle tehnoloogia autori poolt. Väga hea võimalus anda inimesele lugeda just seda tehnilist poolt, et kasutage. Siis on võimalik võtta bloknoote, pastakaid ja tellida endale visiitkaarte. Midagi võiks teil olemas olla selleks, et inimestele näidata. Järjeltegevused peale kõnet on ka hästi olulised, et kui webinar lõpeb, siis võtke kindlasti oma inimestega kohe ühendust ja antke neile siis infot, kui nad küsivad midagi juurde. See on sellepärast, et kiire järjelsuhtlus on
väga edukas päev pärast esitluse kuulamist või siis kohe pärast esitluse kuulamist, siis on tõenäosus, et inimene on kursis selle infoga 70%. Ja mida kaugemale see jääb, kui see on näiteks 10 päeva, siis inimene mäletab 7% ainult sellest infost, sest argi melu tuleb niivõrd palju peale. Et minu soovitus on, et ärge laske klientidel maha jahtuda. Kindlasti võtke nendega kohe ühendust ja rääkige nendele informatsiooni juurde. Et alustage sellist vestlust. Mina tänan teid osalemast ja järgmised webinarid toimuvad siis järgmistel aegadel. Tehnoloogia tutvustus on 8. detsembril kell 6 õhtul ja dubleerimise koolitus on 1. detsembril kell 7 õhtul. Nii et soovin teile mõnusat algavat reedet ja kindlasti jagage informatsiooni, olge ise usinad infot jagamast, sest et tegemist on tõepoolest väga innovatsioonilise transpordiliigiga ja tööd võin teile öelda, saladuskatte all on siin väga palju ära tehtud. Ei ole enam tegu siis startup ettevõttega, vaid on täies elujõus suure ettevõttega tegu ja ma arvan, et siin lähiaastatel me näeme neid unibusse sõitmas võibolla isegi Eestis. Nii et projektid on ka sinna plaanis teha. Soovin teile siis kõike kaunist ja kohtumiseni juba 1. detsembril.